Tiap makan dan tidur selalu sendiri. Ngari ini cuma panas banget rumah ini. Lagi bang, lu mulu. Panas banget, belum ada yang beli juga. Tadi doang Gojek atuh, mana ngutang. Sabar. Sabar makan bersabar banget ini. Tengah hari masih gua tungguin aja belum ada yang beli. Emang apa sih mulanya? Mulanya gua buka warung, panan dari tadi pagi baru buka warung tengah hari. Baru atuh ya? Baru atuh. Ah, ya. Nyanyi kali nyanyi ya. Assalamualaikum. Salam. Hei. Lu datang sendirian? Nah gitu dong pakai peci, jangan dulu dong. Gue lagi butuh hiburan. Beliin kopi dulu dong. Wah, mantul rumahnya itu ya. Bisa juga. Tawa. Mana kopi? Tawa. Kopi, Kopi lagi dah. kopi lagi lo. Ngopi lagi nih. Bayar dong sekarang mah kudunya. Biasa. Tenang, saya kan habis narik. Ah, iya, dapat orderan. Tenang aja, saya habis narik bisa. Mana kopinya? Bang, kopi dong. Jadi ngopi mulu nih kita. Ngapa sih? Mus banget ini. Bang, kopi bang. Oke. Dan lagi nih. Kan saya yang minta. Oh iya, sorry. Enak, enak. Nah sih dari mana emang lu? Lama banget tadi nganter kata deket. Emang deket, cuman saya mules banget tadi di jalanan. Saya nemu WC, saya tungguin itu orang sampai mules banget saya nyari-nyari batu. Tangan lu batu orang WC rorot yang ada di tangan. Deh, fituah orang dulu mah batunya itu bukan batu cincin, batu yang ada di anu tuh di tanah tuh batu dikantongin tuh biar nahan biar. Namanya juga kepepet, Bang. Jangan batu cincin orang kali. Berak mau tetep berak, makin pukulin orang lu jadinya. Udah gitu emang saya sebel ya. Itu saya udah tungguin lama-lama tuh kamar mandi. Kelamaan saya agak sabar, saya dobrak bae. Di tangan orang lagi ngeramik gitu di tangan. Coba saya lagi tungguin bae. Jadi lu gitu namanya. Gitu, jadi ceritanya. Iya, maksud gua kan kalau lu dateng kita bisa ngobrol-ngobrol, sharing-sharing gitu namanya, Iya. tukar pikiran. Nggak benar itu mah, emang saya juga dari tadi Pak pengennya buru-buru bae, buru-buru nyampe sini. Ini ada yang pengen gua tanyain sama lu. Kalau gua liat kan lu orang bagaimana ya nanggepinnya ya? Maksud gua emang hobi lu apa kira-kira? Hobi lu apa hobi? Mancing paling. Hobi mancing emang? Mancing. Oh, hobi mancing. Mancing paling lele gitu, lele. Mancing lele. Mancing lele. Iya, namanya kita mancing lele gitu. Lele doang. Lele doang, kadang-kadang sapu-sapu dapet tuh. Namanya di kali. Mancing. Kalau mancing anu apa? Mancing yang bayar. Yang bayar pengen, cuman penuh mulu kadang-kadang. Pengen udah pengen bayar penuh bang. Takut banget, mentang-mentang saya jago. Jago mancing. Jago mancing. Oh namanya di anu diapalin lu, Diapalin. Pokoknya ya, udah kagak bisa deh saya mah, udah pro, ukurannya pro gitu. Iya, so ngapa gua nanyain lu anu, nanyain lu apa namanya hobi. Hobi. Soalnya yang gua lihat nih, ini habis gua lagi baca-baca, hobi itu bisa nentuin kepribadian. Oh gitu? Nah iya, jadi hobi lu apa, kepribadian lu pasti begini gitu. Oh jadi bisa disangkut pautkan? Wah. Bisa disangkut pautin. Bu, itu bagaimana mulanya itu kalau bisa begitu? Iya nih kayak nih ada nih di popbella.com. Jadi bisa mana? Ini. Deh iya. Ada. Coba bacain bang, saya pengen tahu ini. Nih olahraga menantang tuh, kalau olahraga yang menantang nih. Burung berarti. Menantang? Ya burung yang digantung. Ganteng. Oh beda. Lagian mah bukan olahraga itu mah ya. Bukan. Iya, berarti salah saya. Maksudnya kalau olahraga yang menantang itu olahraga yang memacu adrenalin. Oh yang deg-degan. Iya. Iya. Baci jumping tuh. Baci jumping. Iya, jadi banci loncat-loncatan. Oh, langsung aja. Oh, jadi adrenalin itu. Adrenalin oh, iya. Gitu. Lah benar, berarti main bola juga termasuk adrenalin. Lu bagaimana main bola bukan adrenalin bukan? Lah kalau di laut? Gimana tuh main bola di laut? Ih, kurang kerjaan wae itu orang main bola, lapangan ada pakai di laut main bola. Aduh. Ya, jadi menurut abang tuh yang memacu adrenalin tuh apa itu di beritanya? Yang memicu adrenalin sebenarnya nggak banyak, kalau kayak memicu adrenalin kayak yang waktu papan seluncur tuh. Oh, skateboard. Papan seluncur yang di laut, yang di laut, yang di laut. Iya. Yang di laut kan bahaya itu sebenarnya, bahaya. Cuman jadi olahraga. Oh, jadi Itu, olahraga. memacu adrenalin, kita deg-degan Ah, juga. benar. Ekstrim lah ya, ekstrim, ya. Benar, ekstrim. Gitu. Jadi kata dia nih Lalu untuk wujud lah. Untuk kamu yang hobi melakukan olahraga ini nggak jauh dari sifat Dengki. di sifat Sifat Olah, gua belum kelar ngomong. Lah, abang ngomong separuh-separuh Gua sih. Belum kelar. Belum kelar. Itu Sifat. copot dulu makanya apa kacamata? Iya. Nah, nggak jauh dari sifat disiplin. Oh, jadi memacu adrenalin tuh menentukan sikap disiplin. Disiplin. Oh, jadi lu begitu. Orangnya disiplin. Soalnya kalau misalkan kita main ini nih papan seluncur nih, Mas luncur. SOP-nya salah, ya kan, nggak disiplin, dia ngiroin SOP. Ih, ih, Jatuh kan? Ih, Iya, jatuh. Tahu. Nggak pernah gua. Gimana, keren? Oh, gua pernah kali. Keren abang tahu. Iya, nggak pernah, di sini nggak ditulis lagi. Oh, nggak tulis jatuh. Nggak tulis jatuh. Jadi nebak doang. Enggak, gua kan jadinya. Tapi bisa ngambil mancing kali ya? Main gituan ya? Gimana mancing? Jadi tuh main seluncur kan memacu adrenalin. Adrenalin. Kalau mancing menguji kesabaran. Menguji sabaran. Jadi menguji kesabaran sambil memacu adrenalin. Bagaimana tuh? Kalau kita bikin Jadi olahraga baru. kurang kerjaan amat lagi bikin begini kan. Tawan olahraga udah ada, makanya bikin olahraga. Ah, lo. Ini, Ini saya kayak orang bikin di dulu. Sporiata lo. Terus apa lagi? Terus nih olahraga tim. Olahraga tim. Nih, lo tahu nggak lo olahraga tim? Tahu saya, yang kompak. Bisa. Yang rame-rame, yang rame-rame. Iya, rame-rame. Kan kudu kompak kalau Bukan tim. Bukan buat perorangan, maksudnya kayak voli, sepak bola, rame-rame. Oh iya, itu namanya tim tuh. Nonton dangdut. Oh iya, rame-rame. Ya, rame-rame. Bikin tim, tim goyang. Ya. Nonton dangdut sendirian apa serunya? Iya benar, tim tim fiction ada tuh. Iya, mah? Tim fiction. Tim itu tim Yang rame-rame. Iya, tim joget rame-rame. Namanya Tapi Joko namanya. Siapa? Joget kompak. Hehehe. Nih, Eh. kalau orang yang suka olahraga tim, suka melakukan hal garis besarnya, kamu termasuk orang yang mudah diajak kerjasama. Oh, jadi positif tuh Positif sebenarnya. kerjasama, teamwork, atau Jadi teamwork. oh iya, jadi tuh kalau hobi tuh jangan timbang hobi ya. Jangan timbang hobi. Tapi dia tahu arahnya. Tahu arahnya. Begitu bukan? Bukan, Oh, ini bukan. Lah, Oh, bukan. Bukan. Aduh. Jadi maksudnya pokoknya Nah. pokoknya garis besarnya hobi bisa menentukan kepribadian. Oh, Itu iya. bukan kita hobi terus kita nerapin sikap kita bakal kayak gini, enggak. Oh, bukan. Itu secara secara sistematis. Oh, kalau kita sukanya bola, berarti kita orangnya bisa diajak kerja sama. Ah, berarti gitu. automatically. Iya, otomatis. Ya, nah, ibu SD gagal lulus saya. Terus memasak. Memasak ada anunya tuh. Ada hobinya ternyata memasak ini. Ada filosofinya juga. Ada memasak. Oh. Lu udah, Pak, udah baca lu ya? Lu tahu lu filosofinya? Hah? Memasak. Ya udah baca lu. Belum, saya kadang-kadang ini juga nembak bisa. Bukan. Gini ngomongnya begini. Saya kan kadang-kadang bisa nebak. Oh iya. Saya kan kadang-kadang nebak bisa. Kadang-kadang bisa nebak. Ya. Memasak Terus? adalah sebuah proses yang panjang, sisi kreatif dan sabar tentu pasti kamu miliki. Miliki. Suka Mengimplan. Mengimprovisasi Oh, mengimpro. sesuatu hal. Tuh. Sesuatu hal. Oh, jadi dia tuh orang inovatif. Inovatif. Inovasi. Kreatif, Kreatif. inovatif, Aduh. sejahtera. Saya suka Gitu. tuh kayak gitu-gitu tuh. Nah, lu termasuk orang yang suka masak namanya? Kagak. Katanya suka. Katanya suka. Iya. Terus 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 fotografi, yang terakhir fotografi nih. Fotografi ada juga. Fotografi ada juga. Padahal Termasuk- bang moto doang ya. Moto juga ternyata ada hobinya ini. Oh, ada Termasuk hobi. hobinya. Emang hobi, maksudnya ada. Ada jenjangnya gitu. Gua tahu, Mas. Ada apa? Maksudnya ada kepribadiannya. Ada kepribadiannya. Gitu. Ada. Apaan tuh? Dapat menangkap sebuah objek yang menarik menandakan kamu punya filosofi di dalam dirimu. Oh, jadi Punya filosofi. Punya filosofi kita. Heeh, punya filosofi. Iya. Tahu kan lu filosofi? Tahu. Iya, kok kagak tahu mah. Yang barengan laminating tuh. Filosofi. Iya, yang barengan laminating. Fotokopi. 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 Terus udah Ya gitu. udah, terakhir nih udah. Sebenarnya banyak. Oh, sebenarnya banyak. Cuma itu aja. Oh, itu dulu dah. Garis besarnya, jadi hobi itu bisa menentukan kepribadian. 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 Oh, jadi sebenarnya dari hobi itu bisa menghasilkan sesuatu yang kita nggak tahu di diri kita, begitu kan? Jadi bikin puyeng lu. Aduh. Kita kan nggak tahu. Iya. Kalau orang yang kagak tahu nih, misalnya main bola, dia main-main baik tuh, tapi nggak tahu. Nah, nanti bakal jadi kayak gitu sendirinya. Ya, benar, Gitu. benar. Jadi orang main bola nih kadang-kadang nggak tahu nih sebenarnya kepribadian dia tuh ke apa gitu. Tapi bisa ditebak. Kalau hobi lu main bola, oh berarti lu hobinya lu filosofi, bukan filosofi. Kepribadian lu sukanya kerjasama. Iya. Bukan orang yang individualistis. Benar-benar. Gitu. Karena dia kerja kelompok. Kerja kelompok, Iya kan? benar. Teamwork. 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 Tahu teamwork lo? Tahu. Nah, iya. Yang nyanyinya ini tuh beda-beda. Hah? Yang nyanyinya beda-beda. Teamwork. Iya, yang nyanyi beda-beda. Aduh. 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 Gerah banget ini warung. Bang, taruhin kipas apa, Bang? Iya, emang belum ada duitnya. Ini kok panci masih ngeready. Mono, saya ada no kipas no di rumah. Kipas angin. Kipas angin. Kipas angin. Ditaruhin kipas angin begini doang, bagaimana ada anginnya? Iya, ntar abang tibang beliin baterai doang. Baterai tempel sini. Terus? Ntar dia begitu-gitu sendiri. Kipas anginnya begini-gini sendiri. Begitu-gitu sendiri. Ya jadi ribet amat nih gua beli gua. Kipas angin, tahuan. Aduh, ini kalau saya kemari kagak ada yang jajan pisan ya? Tahu, heran. Emang begini kali? Baru. Hah? Baru. Oh, baru. Iya, soalnya baru Mau saya promoin nggak? Lu, kapan dari tadi gua pagi gua Oh, iya. bilang begitu, promoin. Enggak, maksudnya Ajak kalau saya teman-teman lu. promoin ini saya bakal dapat apa nih dari abang gitu biar saya juga rada semangat. Kopi gratis. Oh, kopi gratis. Ya. Tiap hari kan? Apa dari sini? Hah? Dari sini kopi gratis. Ya iya, dari sini kopi gratis. Iya, tiap hari. Bener nih. Ya pokoknya setiap lu ngajak orang, lu gratis kopi. Oh, saya gratis. Gratis kopi. Itu yang saya aja nggak gratis. Beli anu, Bang. Beli apa? Ah, gua nggak beli tuh. Hah? Nih. Mie. Hei. Alhamdulillah. Saya promoin tuh. Rebus dulu. Hei. Nggak usah senyum. Nggak usah, begini aja. Iya. Saya promoin. Rebus, Iya. begini. Catat, Bang, bayar besok ya. Nah. Deh. Saya promoin. Hei. Yang ngutang nggak masalah. Nggak masalah. Si anak siapa? Ini gua kenal. Oh, bukan kenal. Nggak kenal gimana? Gini gua. Lah kan apa orang sini? Iya, orang sini gua kan nggak semuanya gua kenal. Dia itu anak siapa? Ya, ya deh. Anak saya kan. Ah, anak lu. Pusing deh. Lah nggak tahu ya. Orang Deh, bagaimana besok lagi? Besok kalau cewek yang beli, tuh baru Baru bayar. bini saya. Jadi semuanya datang keluarga lo. Kan ada orang lain pisan. Dia kan promo Ya boleh, promo. Iya. Promo emang dari keluarga dulu. Dari keluarga dulu. Baru udah. keluar. Keluarga gua. Jadi gitu-gitu aja. Ya habis gimana nih nya? Yang kita-kita Saya doang. kalau nongkrong sini kagak bunyi-bunyi, Bang. Nggak bunyi-bunyi. Kagak bunyi-bunyi. Apa ini warung ya? Rumahnya jadi nyalain warung gua kagak bunyi-bunyi lu. Enggak, kayaknya ini warung ada sinyal yang tersendat. Bukan, emang ini balik lagi ke rezeki sebenarnya. Sebenarnya baru rezeki kali ya. Balik ke rezeki. Kalau lu di mana lu lagi di WC juga lu kalau emang lagi dapat rezeki ya dapet. Iya nih, aduh. Parah nih. Ah, elah dah. Ini Aduh. Ini kira-kira sampai malam apa sampai sore? Sama gua kata, gua anunya Oh, sampai capek abang Iya, ya? capek gua. Saya udah niat banget narik ini dari tadi. Nah, Jadi gue yang seneng, jadi gue yang seneng. Nah, kalau gitu mah namanya. Aduh, Baru aduh. diomongin, Aduh. tiba-tiba datang. Hai, jadi apa belum ngomongin? Hai dong. Nah, kalau gitu mau saya narik dulu dah. Ini Ya, tenang. Hah? apa dan lu udah narik tadi bayar. Ya kan ntar masih kesini lagi. Terus Ya tenang aja. Tenang mah tenang, masa gue heran apa? Cuman dong bayar ini. Tadi saya dekat dekat dekat. Hah? Dekat itu. Dekat. Semarang doang nih. Bah! Ya, ke Semarang mah nggak cukup 2 hari. Ini bawangnya bangkrut gua. Tuh, Mas, bawangnya ketinggalan kemarin cabe. Tadi Oh, tadi cabe, bawangnya ketinggalan tuh. apaan tadi lu ke Cilacap, beda tempatnya. Nih, dengerin dulu makanya, Bang. Bawangnya kurang yang di Semarang, yang di Cilacap cukup cabenya. Gitu. Ya, nggak boleh males kita mah kudu. Kalau ada orderan ya, tarik. Tarik. Ya. Mas ya. Ya. Saya ntar ditulis saya tulis. Heeh. Hei, salah, salah, salah. Salah. Tarik, tarik. Aduh. Oke. Bang ya, ntar sama anak saya sekalian tuh. Ya, ntar saya promoin ya. Ngomong anak lu siapa namanya? Abang yang mana ya? Ya, ngomong mana? Saya dulu anu. Buruan, buruan. Apaan bulan-bulan lo? Duh, elah. Pagi tengah hari dede lagi. Dah sepi lagi dah. Dede lagi nih bagaimana ini? Nyanyi dah nyanyi. Nyanyi apa kira-kira ya? Apa ke nyanyi dah? Nyanyi dah. Yap.